حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر. Дөньяга сабый туа. Был мөгъҗиза менән өйгә ям, гаиләгә бәхет өстәлә. Шулай ук бер юлы ата-әсә алдында бурыстар да арта. Шуларның иң тәүгеһе балага исем кушу. Бул һорау ата-әсәне генә түгел, туган тумасаларны да уйландыра. Сөнки исем кешегә бер тапкыр гына бирелә һәм уның гомерлек юлдашына әйләнәсәк. Тәкъва мәсҗиденең имам хатибы Әгъләметдин хәзрәт әйтүенсә, сабыйдарына исем куштырырга килгән яшь гаиләләр бүген еш кына был тәңгәлдә авырлык кисерә. Бына шул һорауҙарҙы иҫәпкә алып, халҡыбыҙҙа йыш осраған исемдәрҙе туплаган ҡулланма сығарыу кәрәклеге асыҡлана. Был эшкә Әминә Нуғыманова тотона. Был исем китабының яҙылыу сәбәбе инде ошо мәскә килеп уҡыусыларыбыҙҙың һорауы буйынса яҙҙым инде мин төҙөнөм. Сөнки киләләр ҙә үҙҙәренең исемдәренең мәғәнәһен, балаларының исемдәренең мәғәнәләрен, туғандарының исемдәренең мәғәнәләрен һорашалар. Нишанһың инде шул китаптарҙы ҡарап, матурлап төҙөнөм инде. Һәм икенсе сәбәбе инде аның йәш ата-әсәләргә матур балаларына матур мәғәнәле исемдәр ҡушыуҙа ярҙам итеү. Һәм был китапта исемдәр генә түгел, ир-ат исемдәре, ҡатын-ҡыҙ исемдәренән тыш, бала тыуғас та эшләнәсәк, башҡарыласаҡ сөннәттәр индерелде. Мәсәлән, бала тыуғас ҡолағына аҙан әйтеү, ҡорбан салыу, сәсен ҡырыу, шунан һуң инде яҡшы тәрбиә биреү, 2 йәшкә тиклем күкрәк һөҙөп, бөтөн имеҙеп үҫтереү, һәм шулай уҡ яҡшы матур мәғәнәле исем биреү. Күренекле шағирыбыҙ Шәйехзада Бабич әйткәненсә, кеше исемдәре ғәжәйеп бер баҡса ул. Ата-әсә сабыйына исем уйлағанда, исемдең матур яңғырашлы булыуы менән бер рәттән яҡшы мәғәнәле булырға тейешлеген дә күҙ уңынан ысҡындырмаҫҡа тейеш. Халҡыбыҙҙа башлыса ғәрәп һәм фарсы телдәренән ингән исемдәр йыш осрай. Әминә Нуғыманова үҙенең «Сабый тыуҙы» китабында күп исемдәрҙең ғәрәпсә ителешен һәм мәғәнәһен асыҡлап үтә. Шуға күрә китапҡа ҡыҙыҡһыныу ҙа ҙур. Дилара апай, мен һеҙгә исем китабы бүләк итәм. Шуны Алла бирә ҡулланып йәшәргә насип булһын. Рәхмәт Аллаһ Тәғәләнең ғүмер. Аллаһ Тәғәлә рәхмәте яуһын Алла бирһә, ғүмерегеҙ ошай сәскәләй булһын Алла бирһә. Рәхмәт. Һыуанып, шатланып йәшәргә насип булһын. Тәҡүә мәсете тәҡдим иткән «Сабый тыуҙы» китабы менән танышыу кисәһе ҡаланың халыҡ ижады һәм ял үҙәгендә үтте. Сараны ойоштороп, халыҡҡа еткереүсе Яугөл фольклор ансамбле был байрамды төрлө мөнәжәттәр, салауат һәм өгөт-нәсихәттәр менән биҙәне. Кисәлә шулай уҡ Әминә Нуғыманова әҙерләгән тағы ла бер баҫмаға «Тәжвид ҡағиҙәләре схемала һәм таблицала» дип аталған китабына ла иғтибар бирелде. Был ҡулланма Ҡөрьән Кәримде уҡырға өйрәнергә теләгән мосолмандар өсөн бик уңайлы һәм аңлайышлы. Тәжвид китабын халыҡҡа сығарыуының сәбәбе инде Ҡөрьән Кәримде егет генә итеп өйрәнеп, тиҙерәк уҡырға өйрәнергә өсөн инде. Ул таблица рәүешендә, схема рәүешендә сығарҙы быны. Һәр бер кешегә тел өйрәнә башлағанда бик ауырыраҡ тура килә һәм инде ул даими рәүештә уҡыһа, уны өйрәнһә, ул тел еңелләшә. Был Ҡөрьән Кәримде инде Пәйғәмбәрҙең хәдисе буйынса Ҡөрьәндә Алла Тәғәлә әйткән инде. Ҡөрьән Кәримде тәжвид ҡағиҙәләренә тап килтереп уҡырға өйрәнергә тырышайыҡ. Сөнки Пәйғәмбәр хәдисендә әйтә, уҡылған Ҡөрьән ҡиәмәт көнө уның уҡыған кешегә шәфәғәтсе булыр ти. Яғни беҙҙең ошомаҡҡа инеүгә бер сәбәпсе буласаҡ икән.
Гылым өлешкәндән кәмемәй, киреһенсә арта гына бараты халкыбыз. Мөгаллимә лә үзенең эшендәге тәҗрибәләрдән акыл туплап, укытуда үз алымдарын булдырырга, белгәннәре менән бүлешергә ынтыла. Һөҙөмтәлә бына шундай фәһемле, матур китаптар дөнья күрә, халык араһында тарала, йәмғиәтебеҙгә хеҙмәт итә. حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر